Voici l'histoire d'un jeune homme nommé Narcisse. Narcisse était tellement beau que tous ceux qui le voyaient l'aimaient. Un jour, la nymphe Écho l'aperçut à la chasse et tomba éperdument amoureuse. Elle le suivit cachée derrière les arbres. Comme elle aurait voulu pouvoir s'adresser à lui, lui parler. Écho s'était attiré la haine de Junon, car elle avait eu une aventure avec Jupiter. La déesse l'avait condamnée à n'ouvrir la bouche que pour répéter les paroles qu'elle venait d'entendre. Narcisse, ce jour-là, s'inquiétait. Ses fidèles compagnons de chasse l'avaient laissé seul. Y a-t-il ici quelqu'un? Si, quelqu'un. Viens! Viens! Pourquoi me fuis-tu? Me fuis-tu? Viens donc, réunissons-nous. Unissons-nous? Écho sort alors de sa cachette et s'approche de Narcisse. Arrête, ne me touche pas, que la mort me prenne avant que je m'abandonne à toi. Je m'abandonne à toi! Depuis, elle vit solitaire, atterrée dans des grottes, le visage dissimulé sous leur feuillage, dédaignée, honteuse et pourtant toujours amoureuse. Le chagrin a rongé son corps, qui s'est dissous. Ne lui reste plus que les os devenus des rochers, et la voix toujours vivante que les promeneurs entendent quand ils partent dans la forêt. Écho n'était pas la seule à souffrir des manières orgueilleuses du jeune homme. Tant de jeunes femmes étaient victimes de son dédain que Némésis, la déesse de la justice impitoyable, décida de les venger et de punir Narcisse. Il y avait dans une montagne une très bonne source d'eau. Elle n'était jamais couverte de saleté. Oh, comme je suis fatigué par la chasse, accablé par la chaleur. Il se laissa tomber sur la rive et se mit à boire. S'il étancha sa soif, ce jour-là, il devait bientôt connaître, par son malheur, une autre soif, une soif inextinguible, que rien jamais ne devait apaiser. Ayant bu tout son saoul, Narcisse regarda l'eau. Il vit un corps charmant, deux yeux brillants, des joues lisses, un cou d'ivoire, un teint de rose et de neige. Comme cet être était beau, aussi beau qu'une statue de marbre. Je l'adore. Il l'admirait, il l'aimait passionnément. Il ne savait pas que c'était son propre reflet. Couché sur la rive, il lui donnait des baisers. Il plongeait ses bras dans l'eau. Non, je l'aimais. Rien, ni la faim, ni le sommeil ne parvint à arracher Narcisse à sa fascination. J'aime, je vois celui que j'aime et je ne peux pas l'atteindre. Et ce qui nous sépare est une mince couche d'eau. Pourtant, j'en suis sûre, celui que je vois devant moi-même, lui aussi. Chaque fois que je veux l'embrasser, il avance ses lèvres. J'ai même vu couler tes larmes quand je pleurais. Mais j'ai compris, tu n'es rien d'autre que moi-même. Je ne m'y tromperai plus. Mais, hélas, je souffre trop. Je n'ai plus beaucoup de temps à vivre. Pourtant, pour lui, nous pousserons notre dernier soupir ensemble. Où vas-tu? Reste, ne m'abandonne pas, je t'aime tant. Enfant chéri, hélas, toi que j'ai aimé, vainement. Enfant chéri, hélas, toi que j'ai aimé, vainement. Adieu, adieu. Et avec ces mots, Narcisse meurt. Narcisse se changea en fleur pour l'éternité.